Lero koperekera maumboni tinali ndi mkazi wawo wa Adan Kanyemba. Adan Kanyemba anali medical ndithu munthu wazachipatalawo, Dr. Personal, okay? Wa Personal wa Achilima. Private, okay? Munthu wachipatala, doctor wa private wa Personal. Amene amayang'ana za umoyo wa Achilima. Mkazi wawo ali ku parliament, wangomaliza kumene parliament kumfunsa mafunso, koma chodabwitsa mulizodabwitsa zambiri muzimvera, koma chodabwitsa chakulu chona kuti 4 koloko, okay, ndege irati yasowa chanchane 4 koloko foni ya amuna awo Adan Kanyemba idayitana, koma pakatenga mafoni yawo mene apangira anthu oti ku area sate anakapasa chophwanyika don't because in this I'm shocked, I'm confused, I'm shocked. De tukupasa nimpata kuti muti fotokozere mbali yanu, koma musana fotokoze mbali yanu tape mpa parliament kuti akulumbiriseni. Parliament mutapereka oath. I, Epines Kadunga Kanyemba, do solemnly swear by the Almighty God that the evidence I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. but the truth. So help me God. So help me God. Mrs. Epines Kanyemba, kalano masuka kuti muti fotokozere chimene mukudziwa. Pepani kuti mwina atikhala tikubwerera mbuyo kumakukumbusani zinthu zoti nzakale. Zinthu zina ndizopweteka kuti tizikumbusana pa nyengo ineyo, koma zitithandizira ife mukafukufuku wathu. Nde mungotimvetsetsa koma mukhalo masuka kuti mufotokoze sinudziwa munabweresa report yanu imene tayiona apa, kuti kapena mufuna mungofotokoza kapena muwerenge zonse zilengera ineyo. Ziko mukwambira chair nditafotokoza olosaonera pa ndikuzidziwa bezwi zitatu zikhale choncho. choyambira nditafotokoza kuti tsiku la pa 10 pamene kumacha panali woti wagona ndi program yoti akupita nawo ku Nkhatabe kumaliro ndi bwana aleti Chilima, and mawa kunacha ngati masiku onse ndithu kuti akukonzeka zo ulendo wawo uchi. Atakonzeka ulendo wawo ndimene amatitsanzika, that was around to 6 kuti apapa ndikunyamuka tipita kaye kumasi asisikoloko ndi bwana tikakachoka kumeneko ndi pamene tukapita ulendo wa ku Nkhatabe kumaliro leti Kasambala, ndimene amanyamuka pa nyumba kumapita ulendo wawo. Ndiye kutengera kuti iwo aja akamayenda sifa yoti amakhala kuti ali pafupi kwambiri ndi bwana ali pa ntchito, sipanali communication iliyonse ndineyo. And ngati achoka choncho iwo akakhala kuti mwina mwambo amene anayendera uja watha ali pamalo poti titha kuyankhulana amathawa ndipanga update pa zinthu zina, kaya ulendo akubwererako kaya kupitirira mwina ulendo wina poti pena zimatheka kuti akayenda choncho akumana ndi program ina koyenda konko, koma kutengera tsiku ilili atachoka pa khomo ndikuti panalibe communication iliyonse kufikira kuti ineyo tsiku limenelo ndinali pa khomo ndimagwira ntchito ndithu, koma tsiku limenelo
ndikugwira ntchito ngati nesi. Tsiku limene ndinali off duty ndinali pakhomo kugwira ntchito zanga za pakhomo. Around chama 11 ndimene ndinali free kuti ndionere program ya kumaliro because akayenda ndimatha kumaonako ndithu program imene ayendera ija ndiye ndinakhala ndithu pa TV kumaonera mwambo wa maliro akasambala. Koma chimene ndimadabwa ndiyoti pa function baja amatchula ndithu kuti amapanga recognize alert VP komano anthu onse ndimaonapo. Ndiye ndinali wodabwitsidwa kuti zikukhala bwanji. Komano ndimangoganiza kuti amwina ulendo alipereka poti anthu aja makhala ndi ma right program na ulendo alipereka kapena kana pachina ayichachitika. Koma because sitimatha kumalumikizana akayenda chonchija ndimadzoza kuti akapeza mpata andiyimbira. Ndiye ndinapitiza maonera ndithu program ija kufikira kuti mwambo wa maliro uja unatha. Komabe mmamutu mwanga munali maganizo ambiri kuti chikuchitika ndi chani. And nthawi imene ija ndikuti 2 weeks before anali oti phone yawo smartphone inali oti inabedwa. Ndikuti amayuza ka keypad kakang'ono. Ndiye itotsadi kuti mwina anakhala dali pa WhatsApp kweze mwina ntalimba text. Komano fo inali yoti mafunika ndiyimbe. Kutengera ndi situation ndinakanika kuti ndayimbire ndiye ndinadikirabe kuti mwina ndiyankhula. Ndimene ndinakhala kufikira kumasana panalibe communication nali yonse kufikira kumadzulo around 4 mmene ineyo ndinayesera kuimba phone nambala yawo ya 08 inayitana phone yo komano panalibe response. Ndinadzayimbaso kachiwiri phone jasina ayimbeso. Ndimene ndinadzoza I think china yake sichili bwino. Ndinadzamuimbira Flores ndi dokotala laso naye pa timu yawo ya ku office wawo namfuza kuti kodi wayankhulana ndi anthu amene apita ku ulendo kumaliro. Anandizoti palibe communication nali yonse. Basi ndanandizoti anga if anything office kuyankhula ingodikirira kaye. Basi ndimene ndinakhala kudikirira panalibe communication nali yonse. Kufikira chama 5 ndimene ndinadzala ndirakoya anzawo ena kundifusa kuti malemu amuna anu kuti anaenda nawo pa ujeni pa ulendo wa kukhatabe ndinani kuti ndiye ati mwandira kwa information yali yonse kwa office ndinani kuti ayi. Ndiye ndipamene anayidula phone ija. Kena kano nditakhala ndipamene ndinakhala ngati amba kuti anandikhala ndidzidzimusa natenga phone yanga kupita pa Facebook pamene ndimakapeza ma message oti ndeke yaso. Kena kano ndimene ndinamva zoti ndege yasowa ndimene namba ulendera mafoni kwa chibale kundifuza kuti ndili kuti kondiyana ndinana kuti ndili ku nyumba wala ndira communication yali yonse kwa face ndinana kuti ayi. Ndi pamene no kunabwera ng'ono wangayu ndi brother wanga anazandidikirira ku nyumba. Chifukwa nthawi imeneyo nayo kuti zinthu zamba kuyenda ma social media nalo balalika kuti kuchikuchitika ndi chani. Moti tumene jali waine sindinagona nali pampando ndimayembeza kuti mwina ndimva china chake. Kufikira ngati mwa usiku mmene ndimamva kuti searching ya imitsidwa nakhala bodikirira kuti mwina ndimva china chake. Kufikira mmawa amene kumacha ndimangomvetsedwa kuti ati former ya HE ati ali ndi mawu oti ayankhule ku dziko. Nalo wayembekezera kuti mwina ndimva kuti ndege mwina yatera kuna kwake. Ndi pamene tinadikirabe kufikira mmalanchawa pamene akatati ayankhula 12 koloko nthawi ija inapeza kuti inapitirira mpaka na ma2 ndi pamene former president anayankhula kuti ndege yapezeka komano palibe amene wapulumuka.
talengeza basi no pamene ndinadziwa zoti ndegedi yapezeka koma amuna anga kulibeko ndimene no ndinamba malandira mafoni kucheka ku office kuti ngati ma details awo kuti anabadwa chaka chanji kumadziko ndi kuti mpingo wawo ndi chani. Tsiku limene tinakhala kufikira pa 12 ndimene kunali mwambo wa maliro kunyumba kwathu, koma tinawuzidwa kuti pamene tikupita kumudzi thupi siliyenda nalo limodzi chifukwa sili mukondishoni yabwino, ndikuti tsiku lokayika maliro ndimene thupi libwere. Nde pa 12 pamene timapita kwa Iseka Mzimu wa Dr. Dan Kanyemba wose muntendere. Pepani kwambiri kuti tikubwerera mbuyo menda fotokozera sicholinga chathu, koma ndikhulupirira inunso mufuna mudziwe chilungamo mwina mukhale ndi mayankho. Nde poti mafotokoza mbali anu mutilole kuti ma-members atokufunsani mafunso kuti mwina zina simunafotokoze kuti muthe kufotokoza, mwina zina sizinamveke bwino kuti mulipase mayankho. Ndi apemphe ma-members kuti atokufunsani mafunso. Dedza kasina kenako tipita ku Mwanza Central. Chair zomwe kwambiri poyamba chair mndilole kuti ndipeleke chipepeso kwa Mai Kanyemba chifukwa cha ifa kutaya kwa ukondeka wanu ivani kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera kudedza kasina. Amene akambira chiyamo kuti tizikhala ngati tikubweretsanso mabala ena amene anayamba mwina kupola ngati nkotheka kuti angapole pofunsa kuti tidziwe zina malingana ndi mene zinakhalira. Ndimafuna nditapako kuti adziwe kuti chinachitika ndi chani, anafa bwanji kapena anafa ndi chani. Ripoti limene lingati kubanja mnalandira ndi ndani amene analenga nawo gawo pa nkhani ya kafukufuku amene wa autopsy. Chair mwina kuchokera kudedza kasina ndi mile pamene mutakuyankha kumbali yoti anandimbira ndani anala secretary ya office kwa VP. Kumbali yoona nkhope ngati neyo ndi ana sitinaone oloti ngati maliro atafika ku nyumba palibe amene anaona nkhope, koma ndikuganiza kuti mwina ku identification mwina wachibale wina anaona. Kumbali ya autopsy yo sindikudziwa kuti ngati wachibale analiko, koma ine kunalibeko. Mwanza Central. Zikomo kwambiri chair, ndipepese kwa Mai Kanyemba chifukwa cha zimene zidachitika zomvetsa chisoni zopangitsanso mantha. Hadi kunja kuseko nali yosweka ndeto yoti singagwire ntchito nali yoti yophwanyika, koma cham'mafolo tsiku la ngozi inaitana ndithu. Inaitana koma tsiku limene munaona inali yophwanyika kuti singagwire ntchito. Zikomo kwambiri. Chair Unzonzimvayo.
Zikomo kwambiri cheya potipatsa mwayi anthu akuncheuzo zimvayi kuti ndiyafunse funso Mayi Kanyemba poyamba pepani chifukwa chotaya ukondedwa anu. It's just a supplementary pafunso limene afunsa Honorable Mwaza Central kunena kuti foni munakamba kuti idayitana. Mukufuna ndizo kuti munanena kuti sinali smartphone koma inali ka keypad kamonse walero like inali foni ya mtundu wanji. Kana ikaitelo kakang'ono kama kakipati. Zikomo. Velonge Mude, and then Dowa Kasangas. Zikomo kwambiri chair inenso ndikupepeseni Mayi Kanyemba kuchokera ku Lilongwe Mude ndi anthu onse aku Lilongwe Mude kuti pepani kwambiri chifukwa cha zovuta zidatichitikira. Ndili mafunso awiri amene akhale ngati ndikungo follow up mu mafunso ena amene afunsidwa kale. Funso loyamba ndi la foni imene idayitanayo imene idawonongekayo sindikudziwa ngati foni yo ina kalipo panopa ndipo ngati ina kalipo panopa mukhoza kutibweretsera ku secretariat kuti mwina tidzayione. Funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri ndi nkhani ya autopsy kapena kuti zotsatira za thupi la malemu. Inuyo munakhalako ndi mpata oona report ya autopsy mwina ndifunseka ye choncho kenako funso linalo litsatira limenelo. Zikomo kwambiri. Kafaniko ndikuti anatenga na mulamu wanga kupita nako ku nyumba kwawo kwa malemuko kwa Iseka. Ndese ndishuwa kuti anakasamala. Kumbali za autopsy sinaone ko chilichonse. Okay, zikomo kwambiri. Ndeuti foni yo panopa sitingathe kuipanga trace kuti ili kuti kapena mukhoza ukatifufuzira ngati inakalipo mwina zinakakhala bwino tinakayiona foni yo zinakatithandizira kwambiri ngati komiti. Koma nkhani ya autopsy yo mwatilongosolera kuti ndino anesi ndi ogwira ntchito ku chipatala. Mukudziwa china chilichonse ngati report imene idatuluka ndipo mwina ndiyimeka pamenepo mukudziwa china chilichonse kuti report ya autopsy idatuluka ya malemu? Sente kudziwa chilichonse ndingoganiza kuti mwina ankolo awo atha kudziwa fa mwina ma communications ena amalumizana ndi ankolo awo. Chabwino cheya ndimirepo mpo pakadali wanu. Zikomo kwambiri. Dowa Kasangas. Zikomo kwambiri chair. Poyamba ndi joina zanga kupereka chipepeso ku banja lanu Mayi Kanyemba chifukwa cha imfa imene inagwa mu nyumba mwanu mu njira ya ngozi. Pepani kwambiri. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba likukhudza nkhani ya foni kuti mmene munayionera inu foniyo maonongekedwe yake. Inali yakuti card sim card ili mkatimo kapena inali yosekeratu yoti sim card so simadziwa kuti ili pati. Komanso ndimafuna ndidziwe kuti no ndi foni yoti mwina ikanatha kutchajidwa kapena ndi foni yoti sikanathanso kuyikidwa mpachaja pomwe. Zoti kasimu kadi nalimo sindikudziwa chifukwa choti foni yo inali yoti yaonongeka kwambiri ndiyo yoti solo kuchaja sikanachajika. Funso lachiwiri. Anthu ambiri pa tsiku limene la pa 10 June 2024 amene anadutsa mu Chikangawa amanena kuti kunali chifunga kwambiri ku Chikangawa komanso kunali vula mitambo yochuluka. Ndiye ngozi itachitika kunabwera BFU amene anadzafufuza za ngozi imene ija ndipo amanena kuti ndege mmene anafufuzira iwo akuti inali bwinobwino koma ngozi ija inachitika chifukwa cha nyengo mmene amafotokozera iwo akuti chimene chinapanga contribute kwambiri ndi nyengo mmene inalili ku Chikangawa. Inuyo mutasinkhasinkha za ngozi imene ija inuyo kaya kubanjako maona kuti ngozi imene ija inachitika chifukwa chani? Eneyo monga ndanena kale kuti anandisiya ku nyumba zaku pa ulendo pawo
sindinauzidwe kuchiti chonse kuti ka weather ili bwanji ka akumana ndi zotani nde report manager atanena kuti kunyengo sinali bwino ine timene ndinakhulupirire fa ulendo wine kunalibeko nde ndinakhulupirira ndi nyengo sinali bwino. Chair mafunso anga ndi amenewo zikoma kwambiri. Mulanje North. Zikoma kwambiri Chair. Ineso ndi joine azinzangawa kupereka chipepeso kuchokera ku Mulanje North kwa pakuluza kwa munanu mu ngozi imene ichitika ku Chikangawa pepani kwambiri. Ine mafunso anga si ambiri. Yoyamba ndi ya nkhani ya foni. Mwatisimikiza kuti munayimba foni cham'ma 4 siku limene pa 10 ndipo inayitana, koma pamene mazapasidwa foni inalita nyenyeka taphwanyika. Inu simunali odabwa kuona kuti kodi foni imene imayitana ndi imene akupasirani mafoni ake zikuoneka kuti yaonongeka nthawi imene foni imabweramo? Ndinali wodabwa kuti foni inali mbondisho dimene fa tsiku limene inayitana ndeko mapoti ndimazilumikiza kuti mwina poti pangozi pamachitika zambiri nde nalibe ndi mafunso komano nalibe yankho lenileni fa ine pamalopo panalibe sindidziwa kuti chinachitika ndi chani. Atabwera akafukufuku mbuyomu anakuitanani kuti mukalongosole mbali yanu? Anapita ndankulawo. Ngozi inachitika pa 10 koma mungachisimikizire mnomo kunena kuti kuchokera kusowa kwa ndege mpaka kupezeka kwa ndege mpaka ndithu kuona kuti anthu onse anayimenemo atisiya, inu simunauzidwe kuchokera ku office? Inu zonsezi mazionera pa social media, mungathe kutisimikizira mnomo kuti panalibe communication iliyonse? Inu zinthu zonsezi zomvesa chisoni chonchi munazisatira pa social media mpaka kumva kuti anthu onse atisiya. Mungatisimikizire kuti ndimene zinalili choncho? Umbali ya ineyo ndimene zinalili sindikudziwa mwina kufamily ngati mwina amalumikizana ndi munthu wina, koma ngati kwa ine sinauzidwe china chilichonse kufikira imfa ija itatsimikizikiridwa. Zikoma kwambiri. Zomba Tonda. Zomba kwambiri Chair. Mndoleso Chair nane ndiyambe ndikupepesa mayi Kanyemba komanso banja lonse chifukwa cha imfa imene inatigwerayo. Chair, ndimafuna poyamba ndingo fusapo mwina in general funso ngati lafusidwa kale kuti mayi Kanyemba mmene munaonera fonimu, foni normally imakhala mamonse aja amakhala ndi kabatiri kakakulube. Mungathe kuganiza kuti mina batiri linali loti mina kapena lasweka ndi mmene maonekera? Oti nthawi imene foni inkabwera nali oti ndinobalalike sinakhale nayo chidwi kuti ndisuzumire kuti ikuoneka bwanji. Anangondionetsa kuti foni ndi yalamu, koma kuti ndikhale nayo chidwi kuti ndiyang'ane kuti mkati muli zotani sinakhale nazo chidwi kwambiri zimenezo. Chabwino. Ndimafuna somo ngotsimikizira panabwera funso la nkhani ya nyengo kuti munamva kuti ku BFU anapereka report kunena kuti mina chita kukhala kuti chimodzi chapangitsa ngozi ndi nyengo. Mafuna mungotsimikiza kuti mwanena kuti inuyo simukudziwa chifukwa kuti simunali kumeneko, komanso zonse zomwe zimachitika simunaone, munangotengera report iyo koma simungatsindike kunena kuti ndi nyengo imene inapangitsa ngozi, si choncho? Ndi choncho. Zomwe kwambiri. Mwina Chair tithaso kungopempha nawo mwina atatithandizako kuti ankolo amene akutchulidwa aja ndi ndani, komanso mwina
ngati kungatheke atatigayira mwina through secretariat phone number imene malemuwa amayuza. Kuyambira kuja tinamvanso kuti phone ya malemu imene amayuza nthawi zonse inabedwa masabata awiri ngozi isanachitike. Mwina tithaso kufuna kuchita kafukufuku wina chair ndi mwina ndiyambirepo pempha nawo phone number imene amayuza kuti ndikhulupirira kuti phone number imeneyo ndi imenenso amayuza mu phone inabedwa ayo. Namba lake nali yomwe. Mwambiri. Mwatsimikizaso kuti simulishuwa ngati kubanja kunali amene anakayikira mboni kuti thupi la malemu ndi lomweli, koma kumbali yanu simunamvepo kalikonse kuti anakayimira ni ndani. Munatero? Ndinatero. Chair, I rest my case. Thank you. Doa. Mwambiri chair, supplementary question. Ndimafuna ndimvetsetse bwinobwino kuti ino mukunena kuti phone imene mukutchula apayi ili ndani weni. Muchandanenera kuti amene anapita kukatenga phone anali akubanja kwa malemu, mulamu wanga plus bambo wa malemu. Nde phone anangobwera udzandionetsa atachoka ku 30 kuti phone ndi betapezako. Pakatundu wa malemu tapezako phone and ndinawo uzoti ndingakwanitse kumasunga phone imeneyo and anabwerera nayo ulendo wawo pita pamene amabwerera kwa Chiseka kumene amakhala apongozi anga. Ndese ndikudziwa kuti manja mwa apongozi anga kapena ali manja mwa mulamu wanga kapena anthu omwe anayi kuisungabe kapena akasakuisungabe mbali imene fasi ndinafuse kufa ndipaka nthawi ndithu. Komano sindikudziwa kuti panopa ili ndi ndani koma ndimene zinakhalira nthawi imene fa ineyo sindikanakwanitsa kumayisunga phone iyo ndimene zinthu zinali. Dzina la mulamu wanu amene akusunga phone iyo ndi ndani? Amene anatenga phone nthawi imeneyo ndi ndani? Anali Hazwelo Kanyemba. Ndiye mukutsimikiza ku komiti ino kuti pamene mmabwera simunapange verify kuti phone ilipo kapena ayi? Sindinapange verify. Phone yakuthanga timene mukuneneramu kuti inali yoti singatheso kugwiritsidwa ntchito. Mwina popeza manena kuti munalobalalika. Ndi imeleka ipo mwe. Zombasire South. Zikomo kwambiri chairperson. Ndi perekeso uthenga opepesa kuchokera kwa anthu aku Zombasire South constituency kwa inu Mai Kanyemba komanso banja chifukwa chotaya amuna anu pepani kwambiri. Chair, amayi walongosola zonse bwinobwino kumabe ndimafuna ndingofunsa kufunso limodzi. Komiti ino inakhazikitsidwa ndichofuna choti tithe kuyankha mafunso amene amalawi ambiri ali nawo pa kugwa kwa ndege kumeneko. Ndiye mafunso ameneyo ndi amene ena tikumafunsawa inunso mwina zikhoza kutheka kuti pali malo ena ake simamvesesa bwinobwino kuti chinachitika ndi chani, kuti malo amene wakhoza kukhala ati, kuti nafenso tikapitiriza ntchito imeneyi titenso kuyankhirani mafunso amenewo. Ndingati pali pena pene simamvesesa bwinobwino timafunsa kuti kodi madera amenewo ndi ati. Ine ndisaname kwanga kumanga kukhala kulira ndikudandaula kuti ndinaluza munthu mwanjira imeneja ifa anali munthu wabwino anali wamphamvu zake anachoka pakhomo ali bwinobwino komanso kuti anandisiyira ang'onoang'ono. Chimene chimakhala kundiwawa kama kuti ndikakhala ndifunso lina ndinama komano ndimangokhala owawidwa mtima kuona kuti ndinaluza munthu munjira imeneja anafera ntchito munthu uja. Chimenecho chimene chimakhala kundipweteka kwambiri koma mawu ena ndilibe. Zikomo kwambiri. Ndingomaliza ndi zimene sonafunsa mwina ndi Adwa Kasangazi kuti ripoti ndiye sade zakasina ripoti ya Commission of Inquiry yapita ija anafunsa ngati munaiona. Ndimafuna ndingomvesesanso kuti munaiona munawerenga
ndipo zonse zimene zinali ngati mmene muja inu maziona mutani ngati pena sipanamveke bwinobwino kuti malo amene wakhoza kukhala ati. Chairperson ndimire pamenepo. Ndinaliwona ndipo ndinawerenga zimene ndafotokoza kale kuti ine changa kumamukhakulira fa ndinaluza munthu zonse zinalimbedwa amene muzo ndinaziwerenga ndithu koma fa ndilose kuti palibe kuti ingabwezedwenso mwa njira iliyonse. Chimenecho chimene chimangondipweteka komano kuti nditokha ndifunso lina pano pamawu ndendilibe ne kwanga ndikulira basi ndithu ndiche. Lilongwe mude. Zikomo kwambiri chair. Ineyo si funso kwa amayiwa koma ndi pempho limene ndili nalo pa nkhani ya foniyo. Ndikukhulupirira kuti chair mwina akamadzabwera apolisi amene anasunga mafoniyo ndikukhulupirira kuti mwina anasunga zithunzi za zonse asadapereke kwa olira. Ndeno tidzapempha mwapaderadera apolisi akamadzabwera adzatibweretsere zithunzi zonse za mafonizi kuti tidzazione. Nde mwina I think chimenecho chimene ndimafuna kuti ndichinene ngati ahazwelo kanyemba anakusungabe foniyo tipemphanso kudzera kwa inu chair kuti mwina atibweretsere foniyo tiione. Kunali pempho chabe. Zikomo kwambiri chair. Nathokoza kwambiri. Mangufuna ndidziwe kuti malemu amene anali amunana amayenda nthawi zonse ndi a former vice president pa maulendo onse. Ayi pati muyawoyo pamediwe timu ane panthu folo ndoti imakhala lost amapanga loteti wina ngati wayenda ndoti next ujeni amakhala ulendo winawo amakhala kuti wina akupita ndimene ndimadziwira nde ulendo ngati umene amapita iwo anaenda nda vice president wo aleti koma nzawo wina anapita pa advance anakwera galimoto enali gulu limene mayi enali kala ndile akafika kunzuzu chimene ndikudziwa kuti chimene kusonyeza kuti simunali wodaba kuti sanapite nawo ku North Korea ku South Korea. Sinali wodabwa fani madziwa kuti amapangana lotete koma pa ulendo opita ku Nkhatabe anapita okonzeka ngati dokutala kuti zipangizo zonse za dokutala ananyamula ndikumapita kuti akagwira ntchito ya kuchipatala. Anakonzeka motelo. Ananyamula chani? Sindikudziwa ananyamula chani chifukwa choti katundu yesa makatenga komweko akafika mu ambulance yawo imene amakhala kuti ayendapo ndimene makhala katundu yese wa ngati za first aid kit zawo amakatenga akafika kumene kuja ku 12 ku area 12 koma no sindili sure tipo endapo ananyamula chani ndi chani. Chabe no ndamvesesa bali imeneyo ndikhulupirira ma members iso mafunso ena ndi ena mwawayankha. Mwina kapena muli ndi mawu omaliza oti mutha kulankhula nafe kapena kutifunsa kapena kuyirapo ndemanga. Mwina kuli ma issues a welfare sitikudziwa kuti ngati zonse zinaenda mwadongosolo zakasamalidwe mukhoza kutifotokozera khala ma pensioni kapena chiyembekezo chanu. Pensioni inatuluka chaka chino February koma kuti ife pati yatuluka ndekuti pana inavuta kwambiri family funding kulibe uboma nde kudzera mwa madamu ya Chilima amayi mere Chilima anatithandizira kufikira kuti pensioni inatuluka ngakhale kuti ndalama ina inatsalira konko ati funding ukanalibe ya miyezi 6 komanso nzoti malemu anali pa contributor le pension sinalandire graduate sinzoti nalandire pension yokha kumbali ya fair ngati boma ndekuti mwamboso amaliro uja anayendesa ndi aboma kumbali ya Chiliza ana aboma so anapereka ndalama koma nkhani ya nthawi ya Chilizayo ine sina imbiridwe kufoni kamene contact ya office zonse amalumizana ndi malemu ndi ankolawa malemu ndimangomvetsedwa kuti boma linatulutsa ndalama ya Chiliza moti ineyo ngati munthu mene ndimakapanga Chiliza cha munanga ndinachita kukongola ndalama kuti ndipange participate pa Chiliza paja koma no zonse ankolonda amene akudziwa kuti maprogramu anayendesa motani.
koma chachikulu pa zonsezi ine ndikwanga ndikulira kuti ndimalira kuti ndinaluza munthu amene anali breadwinner ingakhale ku family kwafa amuna anga anali oyamba and makolo awo ndoti ali kumudzi palibepo chilichonse amene boma linachitapo kuti mwina anthu aja wifa yawo izipitirira inenso ngati munthu amene nasiyidwa ndi ana boma lapita lija linayamba kuyankhula zina linayamba kupereka hope kuti mwina madera ena atha kutithandizira koma kufikira panopo palibe kufikira amene anatuchoka ulamuliro unasintha olonso iwo aja alipo palibe chilichonse chinachitika ndimangodandaula ulefu ana anga ndang'onoang'ono panopa mafezi bonzi ndi ma twins panopa ali 10 years kenako ndikanitsikana kati 4 years kumbali ya fees ma SKC Foundation ndimene ikundipanga ku support koma mzambiri be ndikuvutika fa munthu uja ana zaka za ntchito zinazochepa anali wachichepere senza kuti be moyo wathu naloti ndikuyenda abe sitina fikira mene moyo maina khalira and office kwa VP agwira kwa 3 years fa iwo janali kwambiri ku mpaka mu Central Hospital ndi ndimakhala olira kuona kuti tsogolola ine ndi ana linaduka ndikhulupira mwina palibenso mawu ena mawu anga ndi omwewo pepani kwambiri wacha zovuta ndi nyengo imene mukudusa amene angathe kutonthozani ndi mulungu basa tidziwa muli ndi mafunso ambiri koma nkhawa yanu ili pakuti munataya mwamuna wanu amene amayimirira kubanja kwanu amachita zinthu zambiri nde imakhala nyengo yovuta ife tikukumvesesani komiti yonse tikukumvesesani tiyesesa mbali yathu kuti timalize ntchito iyi yakafukufuku koma kukumana kwanu ndife ndi chinthu cha mtengo wapatali mwazilimbisa kubwera kuzakumana nafe mene mmabwera mmadziwa kuti ikhala nyengo yowawa kuti tikukumbusana za mbuyo ndi munalimba mtima tikuthokozeni munalimba mtima fuka information imene mwatipasa ndiyofunikira ambuye akhale nanu akutsogolereni mu zonse ife tichita ntchito yathu kuli ma recommendation amene tichite ena ndi ena tiliuza boma mbali ina imene ingathe kuchita tikufunani zabwino zonse mutakumasuka ndikubwerera kumodzi zikomo kwambiri zikomo